So isangoma sithile esithile mntakaba wona usazi ngexesha lokuba sivele siphenduke nabakhwetha balo bobayi 7 Yo. afana ithi ngozena umtha niyazibona phofu bana ningamagwala nina bantu bakholwayo woman ingase sasimdeliverisha ethi okay oqala ukhuleliswe sisilwane saphansi kwamanzi Yo. egama laso linguthapha we Hawu. niyamqonda uthapha we bani nimxhoma phezulu kwefridge zenu nizawuthini ke bazalwane nizawuzilahla ezo zikhaftina zenu Kunesilwana kuthiwa uthapha we Yes. igama lazo. Hayibo. sendathi ndilele ke tata yandibonisa uphuma umkhosi apha endingaziyo noba uphuma esibhakabhakeni omnye uphuma emanzini uphuma ungene kwiivenkile zonke kufakwa umsipha zonke iivenkile. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Ngiphinde futhi ngibingelele abazalwane endaweni zonke abangcwele ngegama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Angiqale nje ngokubonga abantu. Ngakho konke nje okuhle enikwenzayo ngibonge ngokuthi niyayikhulisa i-channel ba subscribe abantu siyabonga kakhulu. Nama comments enu amahle most yawo nje siyabonga kakhulu. Ngibonge nokulike ngokushare ngibonge nangakho konke abantu ba participate kule channel ngendlela mangalisayo khona ngisho nama channel members nje kancane kancane kube khona abavelayo nje abathi hayi nangu hamba vangeli siyabonga futhi nangabo kakhulu kuhleka abantu ukuthi ubabonge ngiqala nje ngokunibonga ngokuhle ngiyakunotice enikwenzayo and inkosi futhi yonibusisa ngakho konke lokho angedwa ke namhlanje ubuyile futhi usiswethe simthanda kakhulu sesinomtha ukhona usisikhalipha Amen. yebo sinaye namhlanje ubuyile sizokwenza like sizoqhubeka kwindaba because abantu abaningi babuza ngendaba ye date. Okay, date icacile 18 July but nje babuza ngendaba ye venue but before singene lapho ake sikwamukele sikubulise siyabonga ukufika. Ndiyacela ubulisa ke bazalwane. Yebo. Ngibulisa umoya ongcwele again. Yes. Okhona phakathi kwethu Amen. we acknowledge ipresence yakhe Amen. namhlanje ndibulisa bonke ababukeli bekota 2 Media. Yes. Omama otata ogogo abantu abatsha ukuza kwami apha ndifumene ifamily ngani. Oh yes. Amen. Ndibulisa uTata Shabangu owandenza ukuthi nami ndibe ngumuntu because ngoku andisakwazi nokuphumla nikhona. Okay. Ni family yami nindivusa nasebusuku. Oh yeah. Kumnandi kakhulu ndibonga kakhulu Yes. nabazalwane nabantwana bakaThixo abanikelayo nabafonayo nabazama ukuqonda yonke lento nokuthi oldaba endize nalo noma lungelula Yes. nalamkela ngezandla ezinhle nangenhliziyo eziright imost yenu Yes. ni kucabani nxanelwe ukuyothandaza. So siyabonga kakhulu namhlanje ke ndikhona because Yebo. nisikelele. Amen. Siyabonga impela. Respect uba khona kwakho. Amen dad. Yebo. What deliver last time a message ishake nje abantu abaningi kakhulu nami nje I'm one of those kumele sihambile kumele kube nomkhuleko eDurban. Kunjalo dad. Okay, before sifike kwivenue nje ake siyicacise le ndaba yale message bathi abantu yes nge-18 July nami ngingakhuleka la ngikhona eFree State omunye athi nami ngingakhuleka eMpumalanga la ngizobe ngikhona ebandleni sohlangana nje senze amaqoqo endaweni ezahlukene nge-18 akucaceki ukuthi ku right in lokho noma sifunakala
eDurban. eDurban. Yeah. Tata lento uyichoyo yenye yezinto endenze uba ndibuye ngoba andilali. Yebo. Bendibuza abantu wesisikhalipha sicela ukwazi ukuthi njengoba mina ndikude neDurban ndingaya na enkonzweni yami ndiyokuthandaza. Sisikhalipha singakwazi thina ukuya entabeni apha eKapa sithandaze sifaste. Sisikhalipha mina ndikude. Hayi bazalwana akutshiwongo uba bekutshiwo bendizawuthi abantu baseKapa bahlangana kwi-stadium esithile. Yes. Abantu baseRhawutini mabakhangele iFNB Stadium. Abantu kwezi ndawo zonke. Yes. But inkosi isibizele embizweni sonke Yebo. kwindawo eyi-1. Yes. Niyokhumbula that itshilo inkosi yathi iKZN yindawo yokuqala efuna kuthandazwe kuyo because kuphalale igazi kakhulu. Elinye ngamabom, elinye yimasi. Mandithi iba usathana uyahlasela because kunezibingelelo ezenziweyo. So ithi ke ifuna uqala ngayo le ndawo. Niyazibona ke iziganeko ezenzekayo phaya. Yes. Kungenxa yokuthi laa ndawo mandithi usathana wayidedicatela yena uba kuphala ligazi. So uThixo ke ufuna kuyohlangana wonke umhlambi wakhe, abakholwayo nabangakholwayo. Niyabizwa bethuna. Oh yes. Ikhona enye into ebendifuna ukuyithetha tata Yes. Idlulisa. yokuthi tata. Yes, kufuneka abantu basuke ezindaweni zabo bazo noba uphi noba use-United Kingdom. Uba inhliziyo yakhe yayiva le nto kuthethwa ngayo apha. Yes. Izofika. Mhlawumbi inkosi inayo enye indlela ebizawuphinda yenze ngayo kodwa okwangoku. So sinida yabona le nto bazona kuthiwe niyacelwa endlini enkulu. NgokwasesiXhoseni kuthiwe niyabizwa. Yes. Endlini enkulu. Kunibizwa endlini enkulu ile ndawo enifunwa kuyo ngoku. So leyo bana uzawuthandaza mhlawumbi apho ukhoyo ungayenza but ke inkosi yona isifuna eDurban. Ndisitsho nje ilizwe laseSouth Africa likhulu. Yes. I think inkosi inento efuna ukuyibona pha kuthi. Futhi ifuna abantu andiyazi bazalwana ayitshonga inkosi kodwa leyo kubizwa kweSouth Africa eKZN yonke. Inoba ithethe ukuthini lo noma inkosi inabantu abaziyo abazawufika okanye I don't know kodwa inkosi ithe masiye khona. Yes. Sibe lapho eKZN. Another thing. Kunabantu abasoloko bendibuza ukuthi siya eHlokozi estadium. Bazalwana ndiphinde ndiyilungise le nto bantwana bakaNkulunkulu that Yebo. inkosi ithethe nam nge-21 kaDisemba ndikumembezo womkhonzi wenkosi usisi Sithabile Mkhize. Ikhaya lakhe liseHlokozi. Yes. So inkosi ithethe ndilapho eHlokozi. Not that inkosi ifuna kuyothandazwa eHlokozi. Yes. Ithi njengoba ithetha sipha eKZN kule ndawo yaseHlokozi ifuna ubana kuyothandazwa eKZN. Ibonisa lento eKZN eHlokozi kuba iHlokozi iseKZN. Yes, and now useKZN. Nam ndiseKZN eHlokozi. Not that nizawuhamba niye eHlokozi. Yes. Ithe nje istadium esise KZN. So lento ayikho seHlokozi. Ikuyo nayiphini indawo evulelekileyo eseKZN kodwa. Not one mhlawumbe kuthiwe makutshintshwe kuba kungekho ndawo kuyiwena eRhawutini. No, funeka kuyiwe eKZN. So wena ozawuthandazela eKapa uyabe uyathandaza nje but ke udingwa eKZN inkosi. Okay. Kumele kube stadium. Ngokuba inkosi itsho yathetha ngokubana
yathetha nge-stadium. I think njengoba isitsho Yeah. itsho kuba iyindawo evulelekileyo. Oh, okay. Kodwa andiqondi uba ingaba liholo like iholo ngoba banintsi abantu. I think itsho i-stadium kuba Si accommodate abantu abaningi. accommodate abantu abaningi. Okay. Yes, All right. because yathi kum yathi e-stadium Oh, yes. babizele e-stadium. Ngoba abanye bephinde baphambaniswe indaba yokuthi wamention futhi no FNB. But hayi man, iFNB seGauteng. Ayikho eKZN. Oh, nawe walisho nje lelo gama ngokuthi iDedam uyazazi kodwa not ngaleyo ndlela. Andizazi mina i-stadium tata. Oh, okay. Anazi kwalo njengoba abantu besoloko besithi injani iMoses Mabhida. Zange ndake ndaya. Oh. Mna akabikho kwanto endake ndaya kuyo like enkulu Yes. njengalena nokuthi inkosi yathi xa ithetha lento ndaqala ndangavuma because ingathi iyona nto inkulu but ngenxa inkosi yayifuna Yes. kwanyanzeleka kubana ndizokuyithetha because inkosi ifuna abantu bahlangane. Oh, yes. Hayike bazalwane, ngiyathemba niyezwa. Kufanele siye kuphi? eKZN, eDurban, sithole istadium. Right. Sekuvelile ukuthi kufuneka sonke siye khona. Futhi ngithande ukukhulumile nokuthi abakholwayo nabangakholwa. As long as umuntu ezazi nje ukuthi udalwe nguNkulunkulu. And futhi waphinde wayicacisa indaba yokuthi asizukufike lapha athi omunye hayi nami ngikhonza kwinkonzo ethile, nami ngiphethe imbuzi yami engizoyihlaba la ekhaya. Kufuneka indlela yamaKristu omnye phethe afike eziphethela amakhandlela wakhe. Yes, omunye lapha namakhandlela aphephuli nabovu nanjani nenkukhu yebo. Akusebenzi lokho. Siyothandaza. Yes, so khuluma nje nomdali wezulu nomhlaba. Okay, right. Manje na inkinga ke sibhekane nayo. Abantu abaningi babuza nje just one question. Iveno. Nami kuma comments la angikwazi ngisho nani nokuphendula ngiyangifunde ngidlule. Because angazi ngizothini. Iveno. Usukhulumile ke nami before nje sizo record ukuthi nawe awunayo iveno. Wena umbhobho nje odlulisa imessage. Yes. And wafika la kwiKota to Media. Kwathola ukuthi iKota to Media nayo iyakwazi ukuthi ngendlela lezo yasabalala ke message yafinyelela ebantwini. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Manje sicela ke abantu bonke, mina nje ngakusho lokho ukuthi sicela nje abantu bonke because kunabantu abakwazi ukorganize ama meetings afana nalawo. Kunabantu futhi abanekhundla ezithile ukuthi bayazi ukuthi mangathinta mhlambe istadium esithile lapha yana eDurban noma ivenue ethile definitely le ndawo izotholakala. Isicelo ke esinaso esokuthi ozaziyo ukuthi angakwazi ukukhuluma izwi lakhe lizwakala ngoba lento akusiyona ngithi eyabantu abathile eyama South Africans wonke. And masithi ama South Africans futhi sikhuluma oyileader nongesileader wonke umuntu. So ozaziyo nje ukuthi mase ngikhulumile kuzokwenzeka siyacela ukuthi ivenu asinayo right now njengokurecorda njengoba sirecorda this message ayikho ivenu asinayo lesa singakwazi ukuthi siphendule but ke manje silethe challenge kuwo wonke umuntu owaziyo ukuthi unayi access yokuthi ingalunga lento ukuze kuzokwazi ukuthi kuthola livelo ngoba number 1 nje masingathola ivenu lapha esoya khona bakithi singajabula kakhulu uzi avail uvele ukuthi mina sengikhulumile nozibani ivenu ethile iyatholakala mhlambe bangathinta bani wena dad bangathinta wena bangasithinda njengoba besithinda. Oh, okay. But I challenge ukuthi bazalwane enye into endifuna ukuyixolisela ukuthi abanye abantu bayakhuluma phaya kwi comment section. Nibaninzi. Yep. Ngoku vele konba awukwazi ukubaphendula bonke abantu. Yes. Ezinye uyaziva izinto zibalekile, ezinye zingcebiso, ezinye zikukhuthazwa. Kodwa ufumanisa bana ngina ngenxa yexesha uhlala efonini ze kutshona ilanga kusekho nethuba
lokuthandaza. yeah Abanye banenkinga zabo abadinga ukusizwa ngazo, so ithuba alikho. So ilento nditheke bazona ngicela si WhatsApp. Kukho abade baningxolise befuna ufona. Kanti ke naleyo ukufona yonkinga, but ke ngoku ufumanisa bana umuntu ufona kungelili ithuba lokufona, abanye ebusuku anilale nanteni nayo. Anilali bazalwane. yeah Nivuka nango-3 bazalwane nizithandaza nini, because kaloku lento idinga umthandazo. Omnye ukuvusa ekuseni uthi xa uqala uphendula abanye uthi uphumule uvuke khwabe ezinye imessage inqwaba. Laa nto yenza uba ingqondo ijikeleze, kanti ke nokuniphendula kubalulekile. yes Kubalulekile ukuniphendula because ningabantu sisuke seza kuni. Into nayo ngoku nivele ningafuna ulala, ningafuna uphumula, umuntu ke wathi hayi waphendula. Hayi ke uyawubhalela iVN zibe yi-79 umamela inhloko ithi beshushu, kanti ke bazalwane nibaninzi and siyakuthanda ukukhuluma nani kakhulu. Yebo. So laa nto yoku WhatsApp yokushiya iVN ingathi ibalulekile kakhulu kuba noba ndibabhizi nje ndibanalo ithuba apha ebusuku bawutsho abanye ndiyabaphendula ngelaa thuba lasebusuku because ebusuku sube kuquiet. Nokuthi enye into endifuna ukuyazi sokuthi ngeweekend andikhe ndibabhizi ngeweekends. So sanukulindela zimpendulo ngeweekend because nam ndiyakhonza njengani. Njengobana ndikhonza nje ndiyalidinga ithuba nenkosi. Yebo. Because xa ukhuluma nabantu kakhulu uyadraineka. Yes. Not that awufuni. I think laa nto yenza tata uMoses athi awuyise namacwecwe yayile into yokubana efuna ubana waphazanyiswa ziintetho, of which zazingekho zimbi, but kaloku xa uyi-one uyalidingela thuba loba umva uThixo ubana Nkosi ke ngoku nantsi into ndenza kanjani, because akakwazi uNkulunkulu kuyenza into tata ungambuzanga. Yes. Ufuna ubuzwa laa mntu ngoku ayaziyo isolution ba iphi. So uba ke ngosawungabinalo ithuba lokuthandaza siza ngasifumana impendulo. So ndiyayithanda lento ukuthi senze iVN, then uba ke ngoku kufuneka sifone I will call you okanye nditsho ndithi ungafona, because uba uzawulinda ubana ndibambe icall awuzundifumana sometimes. Kanti xa ndiwubonile umyalezo wakho noba ku-after isuku ndizawubuyela kuwe. So notata uShabangu ndiyacela nimhluphe because nami niyandihlupha nabanye abantu because siyafuna yona lento iphumelele ide idlule bazalwane. Siyacela that uba kukhona abantu abaziyo abakwaziyo nokubana bayofika kwabantu inkosi ebabizileyo abangaphezulu kwethu. Uba uyawazi umze wakho uTata uRamaphosa Nkosi yami uye phaya uyomxelela that kunanto enje. Yebo. Because siyabadinga nabo. Leyo nto okwazi uba ungancedisa kuyo ekwenzeni lo mbono lento kaNkulunkulu esisimemezelo siphumelele wenze ustarch. Uqinisile. Enkosi. Hayi impela ikanjalo nje bazalwane, siyanicela impela ningaboni umduduzi Shabangu enekota to media bese nicabanga ukuthi unama connections. Lutho ngu0 nje, anginama connections nix. Iyona nje le channel nje kuphela eyaqala nje nakhona iqaliswa inkosi ukuthi mayihambise ivangeli. So siyanicela kakhulu bathi ngesiswana tswetswe, sanicela nje impela one connection Stadium nje zi-avail njengoba esho nje uSisinomtha, mangabe ungakwazi ukuthi uzufinyelela ku-presidency siyacela impela mase kukhulume bona bathi eDurban kulesa stadium masibe available na kanjani soba available. Ayibe kuthina sonke nje lento ngoba sonke siyafisa ukuthi siye lapha soyithoba siyokhala kuNkulunkulu sirepente senze okufanele. So mayibe kithi sonke okwamanje akunabantu engathi laba babekiwe. Nami ningangithinta, nami ngiyavuma ningangithinta ku WhatsApp. Amanamba ami nje ahlale khona lapha ku description each and every time.
ningangithinta nisho nje ukuthi indawo iyatholakala singakujabulela or seyitholakele futhi singakujabulela lokho. Amen. Akukho sikushiya ngaphandle. Ivenue. Yes. And then sizawuphinda sibacele xa ifumanekile indawo because kuyafuneka ubana kubhatalwe phaa, sizawuphinda sibacele ukuthi uma seyifumaneka indawo basincedise ekubana ifumaneke leyo ndawo. Yes, uqinisile. Once sathola ivenue kwaba lula ukuthi sesingaqhubeka namanye ama-proceedings njengobusho nje iy'ndaba zokuthi kubhadalwa kanjani whatever enye elandelayo. Okokuqala nje ivenue and siyathembisa once yatholakala sobuya futhi sizosho ukuthi seyitholakele. Futhi singakujabulela njengoba ku-April nje athe phela u-April at least athe phela u-April indawo sibe sesiyitholile. Uma ngabe u-April ephele singayitholanga indawo sinecala sonke bazalwane la nje le message efinyelele khona endlebeni zakho nawe usunecala ukuthi nawe wenzanga lutho, so akekho ozoblame omunye. So siyanicela and ke bazalwane basifumana e-stadium sizawunyukela entabeni, sawukhangela intaba because siyafuna ukuya phaya. Yep. Siyafuna ukuya kodwa babe kuthiwa inkosi itshintshile indawo besingakhangela nakwezinye izitadium. Yes. But inkosi ispecifye i-KZN. Yebo. Noma nimane ndizimamela inkosi ayitshintshi indaba yase-KZN. Inezizathu ke zayo. Yes. So iyo lento siyothandaza noba sithandaza ecaleni kwevenkile noba sithandaze kodwa sibe sise-KZN. Oh yes. So iyo lento sicelayo bana siyanicela bazalwane. Yebo. Nisithintele abantu abaphezulu iikumkani zakhona ezaziyo abantu abasemagunyeni ukuthi sifumane le ndawo. Yes. Amen. Hayi cha siyabonga. Ngiyanibonga kakhulu bazalwane. Nginithanda ngendlela esimangaliso. Yathi mayiphuma le message nonke nathi hayibo sifuna ukuyokhuleka. Akube njalo until i-18. Amen. Ngicela ukuqhatha ke ngoku. Hayibo dad. Wathi mbo isikhathi sisasenaso la. Ngiyazi wena unubufakazi. Nje yabona nje sale ususipha nje nobufakazi obuthile nje yabona nje ongasipha mhlawumbe uzobukhumbula nje ukuthi yazi mangashare futhi nalobufakazi futhi vele nababukeli bangayijabulela leyo kakhulu. Oh dada. Bo basiza somehow. Amen. Amen. Hayi ke bazalwana ngenxa yokuthi yebo. Izindaba zami ezi ukushare nokuniphokozela ngezinto zenkosi. Yes. Nokuthi inkosi endihambisileyo. Enye into endifuna ukunazisa yona ngokuzofika apha kwi-Quarter to Media sekunabantu abaninzi abaguqukileyo. Oh. Kunabantu abamamkele uJesu, abanye bandifonele sisicela ukwamkela uJesu. Another thing bazalwane, mna andiyonto. Ndiwumuntu nje inkosi ethetha kuya, ningomfundisi, aningompostile. Andinabandla. Yeah. Senze uba ananto eyeyam inkosi ethe elilibandla lakho. Oh yes. Ndisuke ekholo apho inkosi enhlangule khona. Yes. And then inkosi yabe sendithuma Flagstaff kubaba lo ongasekhoyo. Ndabe se wasweleka ngo-2020 then inkosi yanibonisa indawo kuthiwa kusePeculiar Christian Center iseSlovo elisikisiki. Oh yes. Andina cawo yami. Futhi ndiyayazi bazalwane bana uba ndingathi hayi ndivula inkonzo abafundisi bangavele nje basale bodwa. Ligcwala ibandla lami because yebo. Abantu bazimisela ukuthi bazi apho ndikhoyo. Hayi bazalwane nani nawukwazi uba ngumfundisi ningaphuma nje one by one. Andinguye umfundisi. Yebo. Yes. Yeah. Unomangaliseko okhoyo wenzekileyo. Andizumxela ke umntana kaNkuluNkulu Nkosi yami osisangoma. Ndike namxela uTata Shabangu nabanye ke. Ngoba into endinayo apha enhlizweni yami ukuthi uSathana yena ndiyazitsholo nje bazalwane that uba bendinguye uSathana ngebe ndiyahamba ndiyocela uxolo kuNkuluNkulu because umbuso wakhe uyaphela ngoku.
umbuso kaSathana tata uyaphela, abantu bayaguquka, abantu bayaphenduka. abaphenduka abantu Ngeba ndinguye ndingayo vele ndithi ndiyaxolisa baba, ndiyabuyela kuwe because Yes. lento endiyenzayo ayisasebenzi ngoku. yebo And imithandazo yenu iyasebenza ke bazalwane. oh yes Yes. So isangoma sithile. Sithile mndakaba wona usazi ngexesha lokuba sivele siphenduke nabakhwetha balo bobayi 7. yo Afana ucinga uthe uye uyothwasa ubuye sowuphethe sokutshiswe nezo zinto. Hayi ke siwachisile amaselwa yonke into. Ndifuna ke ndenze ubungqina. Ubungqina nje abukho bude ke bazalwane. Kuba ndiyanazi bani zawuphoxeka xa nisithi digqibile ngalento sibe sizoyithetha apha. Otherwise besizo update nje sizocela indawo, kodwa ke ndiyanazi ba nisoloko nikulambela ukuva uba inkosi ithini. yes That is good. Bazalwane, njengoba inkosi ke iye yandithuma basigqibele sithetha ngento kaIsrael Manosa, wasindiswa ke umntana kaNkulunkulu. Yes. Ndifumanisile ukuba bakhona bamaziyo nakwi-comment section. Yeah, Ukutsho bakhona abantu abamaziyo nokubana wayengumuntu onjani. Yes. Watsho ke wasindiswa. Ukutsho uThixo wethu uyabasindisa abantu. Ndifuna ukuthetha ndithi leyo nkinga obhekene nayo uNkulunkulu uyayazi. oh yes And akakulibalanga, ningakhali de nibhonge kakhulu. uNkulunkulu uyanazi, unazi one by one, wazi even nonwele nonwele luwayo lenhloko yenu. yes So hlala nonwabe enkosini. Kuthe ke ekuhambeni kwethuba ndaba lapha eJoburg ke mna ke. oh yes Ndaba lapha eJoburg apho safike lapho fundisuka ndizosebenza kulento. Hayi tata ndizawubuyela kuyo lena. Kodwa ke ndifuna uqala ngalena. okay akunankinga Yeah, because okay. Ndithe ke apha ekuhambeni kwethuba ndazophangela apha eRandburg. Ndiyithethe lento andiyithethe. okay Abanye bayabuza that sisikhalipha wena uthe usindiswe una 13 years ungekazi into. Siyazibona isizivile izinto zokuthi ubulibala noma kuyathandaza uncedwa ngutata omncinci wakho. Now xa uchaza sisiprofeto umention indaba yomntwana. Umthathe phi umntwana? okay yes Yes, umthathe phi? Ndifuna ungena kuleyo ndawo ke. Ba umntwana umthathe phi? oh Amen. yes. amen Ibalekile because kuthe apha ekuhambeni kwethuba when I was besenemdala 18 years inkosi yandithuma. Mna ke bazalwane ndibhadle kade. Andiyazi noba yilento bendisoloko ndiphakathi kwabantu abadala. Izinto zaphandle apha andizibhadlelanga ndisemncinci njengabantwana bangoku kuba inkosi ithetha nam ndise closer pha kudamca. I think bendina 16 years. Ithi ndifuna ukukuthuma. Ndifuna ukukuthuma ndifuna ukuthuma uhlangule enye yefemeli, andizoyibiza ifani. yes Imbangi yoba bazalwane ndingafuni ukuzibiza amagama abantu, it's because uNkulunkulu as umprofeti xa uNkulunkulu ethethe sithi amohlangula umuntu okanye kukhona lonto uThixo ayibonayo ngotata Shabangu engekho right. uThixo angumuntu ohlazisayo, akamhlazisi uThixo umuntu. ngicela uyiphinde leyo futhi ave ibalekile. Ndithi uba uNkulunkulu unento ayibonayo apha kutata Shabangu engekho right, uyakhuluma nomprofeti. Okokuqala xa ekhuluma nomprofeti lowo muntu amthumayo uqale amxelele so that lo mprofeti must pray about tata Shabangu. yes Uba iyedlulela apha athi hamba ke uyokumchazela.
Okay. lento yenzela ukuthi inhliziyo kaTata Shabangu ichinje iguquke. Yes. Not that aziwe lilizwe that ebenjanjani. Oh yes. Ngamanye amaxesha mandithi ke sizindidi ngeendidi zabaprofeti kodwa ndizawuthetha ngale yam yokuba inkosi every time elokhu ithetha mandikhe ndithethe ngobungqina bokuqala bokuthi ngelaa xesha bendisemncinci ndiyabuya kulena bendithetha ngayo Okay. yokuthi inkosi yandixelela ukuthi ebandleni lam ibandla lam liyayibukela le nto yayikota to media. Oh Kukho nabanye abade bowubuza ukuthi ngaba le ndithethwa ngulo mntana yiyo nanyani yiyo. Anawusuka ndizochopha apha. Yiyo bazalwane. Ngiyabulisa ebandleni. Amen, siyabulela. Yebo. So ithi inkosi kum imanithi inkosi ithandaza ngento ethile. Yes. Because bazalwane emabandleni uyofumana sibona uNkulunkulu khona but uSathana naye uyabathumela abantu bakhe abazomosha lento kaNkulunkulu. Oh yes. So kube khona abantu ekufuneka babeliliso lebandla babone izinto ezizobhuduluzwa. Nyokukhumbula uba kukho abathi besithunyelwa thina emabandleni kube efundisi. Besithunyelwa thina ku-worship team iba njalo ke. Not that ibandla liyayazi lento. Yeah. Umfundisi yena accommodate umuntu uba ecinga ubana uzokhonza kanti lo muntu uzomosha apha. Hey. Kufuneka kwabantu abazawubona ukuthi hayi Shabangu akwanjwa kanjalo. Yebo. Yes. So inkosi ke bemane nditsho ndithi inkosi ithe ndibone inyoka bandishawuta abantu bathi lo mntana ayikho le ndayithethayo. Manethi nini sakhonza apha ekholo kungekho zinyoka. Indibiza ngondincokola nekhazini yam. Yes. Nakuyo okay. Indincokola nekhazini yam ithi ubona ntoni? Yazi bazalwane. Njengoba ndijongile nje ngalamehlo endiwabonayo. Kunamehlo akwamoya kufuneka when you pray wavalela Yes. akwanyama. Okay. Ukhupha amehlo akwamoya. Yeah. Because awunawuzibona izinto zakwamoya ngalamehlo la. Yes. Inyama lena. Kunamehlo ithi khona ingoma ethi ithetha ngamehlo enhliziyo kodwa ute ungayazi that Zangibalekela nje ingoma ezikanjalo. Ithini? wonke aba nethembeli njalo bayazihlambulula impela. Okay. kodwa ikhona indawo ithetha ngamehlo enhliziyo. Balahla nemthwalo nakho. Hayi tata nama uyazi nama ndiyazi kodwa nayo indawo ethetha ngamehlo enhliziyo. Oh, okay, yes. Enhliziyo. Yebo. Yeah. Ngaloma ngalawo mehlo ke bazona lene funeka amehlo akwamoya. Kunamehlo akwamoya. Ongenakwazi uzibona into ndizibonayo. Not sonke sizawuzibona izinto. Kukho abanye ke bebesithi Tata Shabangu mina sisikhalipha i1 ndicela kuwe ndicela ukufana nawe. Okay. Ndicela undithandazele nami ndibe ngumprofeti njengawe. Not sonke sibizele bazalwane into eyi1. Yes. Nawe uneyakho indawo nami Yebo. ndineyami indawo. Yes. And le ndawo uthi xa kubeke kuyo ibalulekile. Kakhulu futhi. Ehe. So nami ndibekwe kulena and ndawo nganye ubizelwe kuyo uNkulunkulu ine challenges zayo. Yes. So cinga afana ukubana kuba ungumprofeti ubona izinto kunzima apha. Yebo. Amen. Kodwa ke kuyahambeka. Yes. So ithi ke inkosi ubona ntonto ndisancokola ke nefriend yami uAndiswa. Uyafika uvele eJoburg. Ithi Okay. inkosi ubonani? Ndithi ke mina ke ndibona uAndiswa. Ithi ubonani? Sendiyayazi ke xa ithi ubonani uba funeka ndithini. Oh. Ndibone tyeni kusecaweni yami apha. And apha kusepulpitini. Apha ngaphansi kunomhlathi wento. Into nomhlathi? Ijo umhlathi yebo impela. Yeah, umhlathi nazoba ngowenkomo kanye ngokodwa into engaphezulu kwenkomo. Mkhulu lo mhlathi lo. And then inkosi bese indibonisa nesipopo nesemva kwendlu. Ithi ke inkosi ndifuna uzikhuphe izinto ngoba ziyayivalela ipresence yami apha. Yo. Okay. Hayi ke ndivele mina ndiyam ndiyokroba ngapha kweqonga ndisuke
ndiyokroba pha. Hayi ke sisezantsi kanene elibomvini. Ndithi xa sendibuya notamnci ndibuye ndibheke ngapho kweqonga ndifike ndijonge phaa ndijonge ndicele notamnci futhi uba ndikhangelise lo mhlathi hayi andikuboni. Ndithi yabona inkosi mna andifuni ukuyenza le nto ngoba kudala ndithukwa ngabantu. Uthi apha kukhona iinyoka apha undixothisa iinyoka ezingabonwa ngabantu. Abantu bayandithuka bathi ndiyaxoka mna ndithi kukho izinto apha. Ithi inkosi yabona ke namhlanje bazawuyibona ngamehlo. Hayi ke utamnci xa efuna siconcentrate wayesithengela unedrinka wayeyithanda kuthiwa yi-Pure Joy yemengo. So athi ke mamiya kungaphumi ke ecaweni namhlanje. Uba uphumanga za kuselisa le drink. Ube uqonda uba nawe uyayidinga le drink nesweet unazo nesweet uqoma andizuyodlala today ndigade ukuthi Yes. I think wayinento awayeyisebenza ke as umuntu omdala. Yes. Okanye le nto yokuqhathwa komntana. Ale mini ke ndilibele kuzihlalela ndiyazincokolela kwinkonzo e-conference data. Okay, yes. Utamnci ndiyambona uba ugade mna apha mna ndilibe noba undigadile ntoni. Kodwa bendimxelela uba ithe inkosi namhlanje uzawukwenza lo mhlathi ubonwe ngabantu ezinto zimdaka zityalwe apha. Hey inkosi vele ifika indibuza ithi sowukhuphile lo mhlathi. Ndithi ke mna haya ndiyile pha emini ndiyile pha ndayokroba pha akho mhlathi pha. Le nto bendiyithetha kuwe ke nkosi uba wena umane uthi mandikhuphe izinto zingabonwa ngabantu. Yathi yabona ke sekulixesha ngoku. Okay. Uyabona ke tata xa usaqala uba ngumprofeti ipresence kaThixo ingakwenza wenza izinto ongazithandiyo. Uyatsha awubi nguwe. Oh yeah. Sometimes uyawukhala abanye abantu iyabethusa ke le nto bana why ubani watsho isikhalo kanti uva le nto akakwazi ukuyicontrola. Oh yes. Akekho umuntu onokwazi ukumelana nepresence kaNkulunkulu bazalwane. Yeah. Akekho. So ikwenza le nto xa inkosi kufikele wenza izinto kodwa ekuhambeni kwethuba funeka ukhule. Yes. Ungenza izinto ezakwenza babantu unjani nalo Thixo wakho. Kodwa yona ipresence kaThixo nje iyodwa. Yes. Andazi xa sekusithiwa ufikile uba kunganjani. So caba ke ndiye ndalila ke ndizibhuqa phansi utamncisele understand. Nahamba ke andiwazi amandla ndawathatha phi but ndayiphakamisa ipulpiti ndawukhupha umhlathi. Bethuka abantu. Yabese ithi inkosi ke jikele emva kwendlu yaza naso isipopone sinezinto ezikhazimlayo ezipepule. Caba sasakudala lento yafa kwayo. Ngoba sikhonza nabathakathi. Hey. Yo. So ke uthi ke ngotamkhulu into endihlekisayo. Uthi bazalwane ba ukhona umuntu olahlekiweyo iparcel yakhe. Nanga umhlathi wakhe. Yeah. So yayihlekisa ke nto but ke yaye into eyandenza ubana ndithi tyhini nkosi nyani xa uyithethile into izakwenzeka. Kwafuneka ke siwutshise ke lo mhlathi nalo mafutha. Oh yeah. Ndifuna ukuthi khuthaza abantu kuba ndifumanise bazalwana ukuthi baninzi abantu ababizwe nguThixo kodwa bayazifihla. Bezifihla nje bazifihliswa nokuthi i-leadership ebabadleni ayebafuni abaprofeti. Bantu bazinkokheli anibathanda abaprofeti. We understand ke thina ke. Yes. Thina sesihambile kulento. Nam ndiyethuka xa kukhona abantu abandithandayo ba hey inoba kutheni but nje abantu abangabaprofeti ayingabantu abathanda bayathukwa bayathini. Yeah. But njengabantu abangacacelekanga ncam. So kwakuyilo meko ke ndikhathazwa nayilento yokubana ndiyathukwa ngezi zinto and umama akalali zezinto abantu bayathetha and kaloku kuzungabe ibhlungu because ngumntana wakhe lokuthethwa ngaye. Yes. And asikwazi ukuyithatha lento yafa kwa inkosi siyilahlele komnye umuntu. Okay. Banithi inkosi ke ngemveni kwalo mmangaliso. Ukhona enye into endifuna uyenze balekileyo. Ndiyakulanto beniyibuzile ke bazalwane bani umthatha apho umntana. Ukhona into endifuna uyenze. Ndithi ke mna ke intoni leyo?
inkosi ngento yoqala ukubana enye into ke bazalwane inkosi xa ikubiza funeka kube ngumuntu flexible flexible be obedient Oh yes. iba ngumuntu othobelayo ube ngumuntu ozithobayo Yebo. kodwa ungumuntu ozithobayo nje iba ngumuntu ongosabiyo ongasabiyo because Satan uza koyikisa ngezinto Oh. yiba ngumuntu omeleleyo xa kubizwe nguThixo Yes. kuba kunzima ukuhambela inkosi uligwala ndijongile nje kukhona ke tata ndifuna ke ndiyithethe before ndiye kulento Okay. ndibukele enye podcast ke bekuyalwa ngezinto umkhonzi kaThixo yala ngezinto ayala ngazo lento ke tata cabandi iyaringa apha kum enhlokweni yami till ndalala ngoke ngathi ndiyibukele ke lento yenzekayo uba ntontoni then inkosi ndethuke ndineliphupha ndingalithandiyo futhi ndisesaba Yeah. ithi inkosi enomtha niyazibona phofu bana ningamagwala nina bantu bakholwayo Yeah. niyazibona bana niyesaba more than abanye abantu seniphila ngokungcungcutheka if kuthe kuzawuba khona into ethile seniyosaba nidena libala yo identity that ihlabathi elinikezwe nina Hey bakithi. Yes. ithi iBhayibhile xa ethetha phaa kwincwadi yeGenesis uthi wamdala umuntu wamfanisa naye Yes. wathi asabe mfanisa naye wathi yiba nobukhosi phezu kwezi zinto Yebo. yiba ngokwesibindi ndiyithetha le nto yiba nobukhosi phezu kwesizwe komhlaba Yes. kwezilwanyane bathi ke abashumayelayo koba kwanguNowa okanye abanguAdam akhumbula uNowa kwakhe kwaba khona kwaba nguAdam owazithiyayo izilwana amagama wazo Oh Adam, yes. yes kodwa ngoku asesabi bazalwane asesabi uve umuntu esithi uyayibona into ethile kuthiwa hayi bazalwane sinobukhosi Yes. so ithi niyazibona bana nizawuluza ifocus yokholwa ngenxa yobana niyesatyiswa and niyesaba into ephambili kuni ngoku niyesaba tata usakhumbula ngeCovid Oh yes. kwakusekho Kwakunzima kabi. tata Impela. tata wakune scripture phaya abantu ukuthi xa uvula ku WhatsApp kuthiwe ngenani ezingotsini elalizile kuIsaya adazi ukubani kodwa kuthiwa ngenani endaweni zalikhumbula Okay, babejwayele ukuthi ba share ngaso leso scripture leso. Okay, kuthiwa ngenani endaweni nisithe but ngela xesha ibingekabikho iCovid babethula abantu yathi zawuvela iCovid abantu bathi lixesha likaNkuluNkulu eli kuthiwa masingene ezingotsini phofu bayoyika besaba Yep. sasilapho bazalwane sonke Yes. and now kukhona lento ekhoyo ngoku etshoyo andisutsho but bazalwane ngoku siyatatazela abantu baluza izinto ngenxa yokubana kunezilumkiso ezinye uboma lena into no yazi bazalwane kwezinto sinjengoba singabaprofeti uyabona umoya ingcwele uthetha kumuntu wonke khona usise endike ndakhuluma naye nize niniyeke bazalwane dwabe ngohlobo endwaba ngalo ndiye endaweni khona usise ndithetha naye lo sisi ungusisiphindi phindile bencokola naye izolo lo sisi waye lesbian futhi wayesemdala uthi usisiphindi into andinceda mina sesikhalipha kuba nomuntu oyezawundicebisa athi yiyeke lento wayengazubhasa ndafundiswa ngumoya oyingcwele ndathi praise God Yes. into ekhulunywayo sukuvele ugqume uye kuye ungambuzanga uThixo ndikhe ndathi kuni bazalwane akazuthetha njengoba ethetha kuwe mna unibizele lento obuprofeti uyathetha kuwe ikhona into ezokuxela bana hayi le jezi ndinxibileyo hayi man ayikho right Yes. mandikhulule Yebo.
lento endiyinxibileyo ayindifanele abantu bazothi yayibona laa nto yokuthi abantu bazothini yimamele laa nto. Yes. Kuba bazalwane into endiujongileyo ngoku sizawuenda apha silale emahlathini. Sizawuenda apha singenazinto ngoba siyesaba. Ngoba yonke into uSathane uyibangele kuye. Okay. There's this woman ingasesasimdeliverisha ethi okay oqala ukhuleliswe sisilwane saphansi kwamanzi. Yo. Egama laso linguthapawe. Hawu. Niyamqonda uThapawe bani imxhoma phezulu kwefridge zenu. Nizawuthini ke bazalwane nizawuzilahla ezo zikhaftina Kunesilwane ekuthiwa uThapawe Yes. igama laso. Hayibo. Wamitha lo sisi makhulu yayazi leyo nto. Unomntana oyinkwenkwe omithiswe ngumuntu ongumama naye ungumama. Ha. Kodwa elalwa sisilwane esinguthapawe. Yo. So nizothini bazalwane? Kunesilwane kona lo sisi esasimdeliverisha. Ethi unashua ikhambana nithi? Ya ikhona ikhampani ekuthiwa unashua impela. Wamaphepha. Oh yes, yep. Unashua sisilwane esikhulu uSathane athiye ngaso isilwane sakhe idemon laso. Kodwa lamaphepha nawasebenzi nizawuthini bazalwane? uAdblobird. uAdblow bazalwane nizawulala ezingcoweni. Nizawundlala amahlamvu because uSathane uthathe zonke izinto zikaThixo zithiya into zakhe. uHeart uNivia sesinye sesilwane uSathane athiya ngalidemoni ya nizawuthambisa amafutha akho because uSathane yonke lento esetyenziswa ngabantu ufuna yona. I1 bazonto ezasiza ngoba ezi zinto zezethu we pray ngeauthority that lo mhlaba even noSathane lo wakhe. Ngoba abazalwane nizawudlakazela kuba nezi zinto enilele kuzo lamazinki. uSathane unezinto zaka sisise uSathane uthathe yonke into kaThixo ayenze yakhe. Yeah. So bendiphi na tata? Kodwa bendisentweni ethi ingosithi siyesaba and sisesaba nje siza kumluza. Siza kumluza uNkulunkulu ngenxa bana thina singamakholwa yonke into mbuzo umoya ongcwele Nkosi lento. Yes. Khona one time inkosi endathi ndileleke tata yandibonisa uphuma umkhosi apha engaziyo noba uphuma esibhakabhakeni omnye uphuma emanzini uphuma ungene kwiivenkile zonke kufakwa umsipha zonke iivenkile. Yo. Okay. Yathi inkosi abantu mabathandaze xa bengena eshop xa bethenga izinto mabazithenge bazithandazele because uSathane akalanjwa basilele nje thina yena ungena zonke ezindawo esithi thina sisafe kuzo. So into eyi1 esawusinda ngayo kukuthandaza. Sukuyitya into ungayithandazelanga. Sukuyinxiba into ungayithandazelanga. Nezi kuthiwa zezikaSathane ewe ndiyeva kodwa nezi zingezo zikaSathane uSathane uyangena kwezi shop athumela abantu bakhe. Yo. Idemoni ezoyikekayo tata ezazi khupha umoya phezulu kwezi shop zonke. So onivia aba nizawuthambisa amafutha akho ndanixela oVaseline aba ngamagama amademoni. So if aniqondi lento bana uSathane uyasirhwaphiliza nizawubuyela ekuthambiseni amafutha akho nilale ezingcoweni because oAdblobird aba ezibhedini lela kuzo kuthiywe ngazo uSathane uthatha amagama lo uthi izilwane zakhe afuna usebenza ngazo. Andisho bana nitshintshani kulonto kodwa into enditsho abazalwane pray and lento ndithi umoya ongcwele mntatshe ngento yonke oyenzayo. Lento endithetha apha amoyibuza. Yes, njengoba mna ndingumprofeti ndithi ndive enkosini hamba uyoyibuza le bana ngaba unyanisile nalo mntu. Yes. Because sizawulahlekiseka
neva bazalwane. Yes. Lento endiyithethayo ngoku yiyeke ke ngoku nje ubuyiva nje oba ndiyithetha apha. Ngena egumbini lakho uthi Nkosi, ezi zinto ezithethwayo zizo na? Ngoba tata kunentendency yokuthi inkosi ithethe nam, ithi Nomtha sukunxiba le bhatyi. Okay. Ngoba le bhatyi andifuni uyinxibe ngenxa yesizathu esithile. Okay. Ndisuke mna ndize kutata Jabangu, tata Jabangu kuthiwe le bhatyi nawe uyinxibile ikhulule. Kanti kube kusitshiwo Wena. Okay, neva tata. Ngiyakuzwa, right? Kuthethwe noNomtha. Nako mna ndiyotata uShabangu le bhatyi nam ndinayo kuthiwe masingazinxibi. Kanti uThixo unesizathu sokuthi mna ndingayinxibi. Wena specifically. Mna Nomtha. Yebo. uThixo uyabuzwa ke bazalwane. Oh yeah. Not that ezinye izinto ezitshoyo ayizizo kodwa mbuzo uThixo nale nditshoyo kunabazalwane abamane besitsho besithi mntanam lento uyithethayo yesisiprofeti uNkulunkulu wayithetha kum. Qha umbuzo wami ukubana waye ngayitshongo yena. Hey. Futhi bazalwane abantu abathetha ngalento yolomthandazo seThekwini bagqithile ku20 besithi uNkulunkulu watsho wawutheni ungatsho. Mina bazalwane into endiyithandazelayo ngokubana umuntu ongayithethi into ethethwa nguThixo uThixo makambethe makangamlalisi makuse elila makakhale ngoba animameli anifuna uthobela. Amen. Yes. Eke ndidluleke ndithi ke tata Yebo. ithi ke ngoku inkosi ndifuna wenze le assignment. Okay. Le assignment ke i-closer nomuntu inomuntu o-closer nam. Andizubiza gama. Yes. Le benisatsho nsithi andizulubiza igama unless uThixo atsho. Because uThixo akamhlamba lazi umuntu. Yes. uThixo into ayifuna kubani umuntu asinda aguquke. Yebo. Unless ke kukhona le nto azawutsho athi ke hamba ke uye kutata ubani. Yithi kubani. Nakuya kathi imentabeni. Okay. Mhlambi ke kwabanye abantu yatsho but uThixo wasoloko umuntu emfihla. Emfihlela ukuthi aguquke naye angaziboni eyinto embi yokuthi nawo ke ngoku ndihlaziwe ansenokwazi uThixo ufuna abantu babuyele kuye uThixo uthanda abantu abaza kuye. Yebo. Yes. So yiyo lento ndithi ke bazalwane imbangi yoba amagama ndingawachazi ndiyawachaza xa kutsho inkosi. Yebo. Yeah, bubulumko ke obo. Yes, ngivumelana nawe. Yes. So ithi ke inkosi ndisahamba ke noTam. Okay. Mna kuTam xa ethetha nabantu ngona ndisemncinci. Inkosi ithetha nama ndikule age of 15 16 ke ngonoko sendibubhadla kodwa ingqondo leyo kuba ingqondo ama teenager ngoku xa una 15 abasafuna ukusondela. Kanti mna ndandizilalela noTam ke sixabane silwe. I remember one time ke tate endandivisithe komnye umzi. Ndafika kutshatiwe phaya. Okay. Umama walapha notata lapha batshatile so ndibukele lo mama lo tata xa ehambayo uyamncamisa lo tata. Lo tata uyamncamisa lo mama apha ebunzi babhabhayisane kamnandi. Yes. So ke ngiqombe ndiyayifuna lento. Ndibuye ndinomsindo apho sitamncinci into ngokumama ndithi ndifuna ukutshata nami. Kutheni? Ndithi ubani nobani ba uthi kaloku batshati ngathi ndiyakufuna nami utshato wathi mami kha ube uphunga nansi ikofu mntanami zayicinga lento bana ndikutshate nakusasa. I was 16 years or 15 years kwelo xesha. Nami ndama ndolala kuba ingqondo ayingekabhadli. Akusenta ntamncane ndivuza wathi hayi ndiyavuma ukukutshata. So ke uzokutshata nami ke namhlanje. Utam. So yanivuyisa lento kodwa ubone ke njengoba ndihamba nawe nje it's because nditshate nawe. Ngizoyiqaphela kudala ba hayi manje uTam ngedlala ngami uTam utshatile unonkosikazi wami. Enomonci ndiyamazi nangokathi uyanditshata umonci ukhona. Sithandaziswa nguye xa sihamba ezindawo. Yes. But ndiyayivuma xa uTam hayi ke nawe utshatile futhi ke xa ndiphuma nami ndiyodlala ngiqala kuTam ngaqala ndiqabule ebunzi ndiyotsiba phandle ndibuye ndenza everything eyenziwa ngaba bantu abatshatileyo. Okay. So ingqondo yami izobhadla kudala. So nangexesha ke xa ehambe khona uyancokola ke nalo tata ndime apha emva kwakhe. Njengoba bencokola bona bejongene kanje mna ndime apha emveni koTam. So izandla zami ndizijikelise apha kuTam. So uyancokola lo muntu ancokola ba ke ude wasweleka umfowethu. Ebenengxaki enje. Athi uswelekile umfowethu. Ndithi ke mna ke ndimamele ithi inkosi mamela. Abuze ke obuzayo.
andizusho uba ngubani othini but le conversation iphakathi kukaTamzi nalo mntu lo uyachaza ubana uswelekile umfowethu. Okay. So ndimamele ithi inkosi mamele athi omnye ebetheni achaze komnye uba hayi ebegula into ethile. Ithi inkosi uyaxoka akangomfo wakhe. Oh. Hayibo ndithi kanjani? Ithi ewe akangomfo wakhe, umama wakhe wayokrexeza. Oh. Awukwaze ke ngoku andikwazi nokukrexeza uba yintoni kodwa ndilivile igama. Yes. Le nto yokubana uyolala nomnye umuntu ongatshatanga naye utshatile. Ithi wakrexeza so wazala lo mfana ngowalapha. Hayibo nkosi. Hayi ke athi uTamnci ethetha la ithetha ndithi angonantsika wakhe lo wakrexeza umama wakhe. UTamnci andibambe andijijinga lwazithetha ezi zinto zithethayo. Ndiphinde le nto ndiphinde ndiyoyithetha ekhaya kumama. Yeyi umama wandileqa ndatsiba phezu kwebhedi ndatsiba ngapha kutheni uthetha izondibambisa nje. Ndaqonda uba mna ndivile le nto bayitshile inkosi yathi lo mntu angwapha. Okay yazothi inkosi kutheni ungandibuzi uba wayi wakrexezayo. Ndithi kamna kutheni wakrexeza nje. Ithi utata waphaya wayethwele. Oh. Wathwala waba nenyoka yamadoda xa bikhona neyabafazi. Yho. Wathwala waba nenyoka yamadoda wayothwala kwintaba kwintaba kwindawo ekuthiwa kwi-Echo Caves eMpumalanga. Okay. Ngoku into endiyifunayo mntanam ndifuna udilivarishe laa family ngoba lo tata wabo wanikezela ngesoul yefamily. Yintoni isoul yefamily tata? Ushuthi ngomphefumulo wefamily yonke. Ithi ke inkosi yayichaza yathi ngesitshixo sefamily, isitshixo sonke sefamily wayosinikeza le nyoka. Yho. So ndifuna kube khona umuntu ozohamba nayo kuyolandwa eso sitshixo ngoba njengoba begula yile nto nje bonke it's because xa tata usiya kuSathane uyothwala uyanokuthiwa ucela izinto phaa ucele nawe hayi ndifuna ifamily yam ithi ifamily yam ithi ifamily yam ithi kanti loo nto ayisiyiyo lena. Ngoba wena ucela ubutyebi nje ucela ukufa okwakuSathane uyayitshintsha. Ngoba izinto zikaSathane zibonakala zintle kodwa zimdaka. So le family ke ithi ke lesi sigulo sihamba ngebloodline. Wonke umuntu wakhona uba akabanga nentloko uzawuba neswekile. Okay. Ngenxa yokubana wathengisa utata pha ngesisitshixo. Esi sitshixo siphi singapha kwi-Echo Caves kule nyoka. Hamba ke utsho ke uthi ndithi makuyiwe apho ndathi yho lo mntu ndimesaba kangaka inkosi angekhe. Yandicenga inkosi kulo nyaka ndathi hayi inkosi soze ndizawungcoliswa phaya. Nokuthi umamam akazifuni umama ezinto ezithethisa ngabantu. Oh yes. Hayi ndathi inkosi kungcono inoba iminyaka yaba mithathu ke tata inkosi incenga. Ithi yabona ngoku le nyoka isaphila noba umnikazi wayo engasaphili. Ngoku uyinikeze umama ubani. And umama ubani yena uyinikeze umama ubani. Ngoku andifuni inikezelwe ubani. Kodwa ndifuna kuyovalwa kulona umnyango because kulo mnyango walo tata. Yes. Because ukho abantwana bam kule family. Oh okay. Yes. So wena uzawuthetha nenkokheli yale family ubana uyokhathishwa zonke ezazinto ezithethiweyo phaya. Ngale family because bazalwana kune-altars ezenziwayo singazi thina. Ubona abantwana begula besithini kanti kwathethwa ningekho. Kwathethwa ningekazalwa. Athi xa ethetha eBhayibhileni athi unguThixo nekhwele. He is a jealous God. Ubuvelele ubugwenxa boyise konyana kwesesithathu nakwesesine isizukulwane sabamthileyo. Ufumanisa uba esi sisigulo somntu esenziwa ngumuntu owasweleka 5 years or 20 years ago but washiya esi siqalekiso. Esi siqalekiso ke bazalwana siyakhathishwa. Oh yes. Siyakhathisheka ngoYesu.
Yes. Siyakhathiseka, yazi bazalwane, ezinye izigulo ziyakwazi uncedakala, umuntu uyakwazi usizakala ezintweni xa ethe wanoyesu. Kodwa noba ngade ke abe uyahlangana nezinto, kodwa once kube khona uJesu enhliziyweni, Yebo. noko akusafani nomuntu ongena Jesu. Yes, kunjalo. Amen. Amen. So ke ngokufuneka lo tata athini ayokhathisha le case yatyalwa ngutata wakhe. Tata wakhe yena wayezifunela ubutyebi, engazi uba kanti ucela enye into uzofumana enye into. Oh. Ndala ke mna ke ndithe kwaleni kwam yathi inkosi, endimthandayo ke mntanam ndiyamohlwaya. Oh. Likubani utata lo lizwi? Hebrews 12 bakithi. Ethi apha, because the Lord disciplines the one he loves. Oh yes. For the Lord disciplines those he loves, and he punishes each one he accepts as his child. Yes. Inkosi ithetha la mazwi ke after iminyaka emibini endicela uba kwenziwe le nto. Yes. And then ibe sayithetha ngelinye ke elilapha, andazi uba likubani, kodwa ethi onikwe kakhulu, those onikwe kakhulu, Ulindele. ngiyafuna kuye kakhulu. Ikhona nakuLuke. Ethi kum inkosi after caba ndiyayibona yayiseyincama, yathi ke endimthandayo ke mna ndiyamohlwaya, and onikwe kakhulu kuyakulindelwa kuyo kungaphezulu. So ezinye izinto ohlangana nazo ozibona ngathi azilungi, it's because awufuni ukuyenza le nto inkosi ithi uyenze. So uzawupanisheka. So ndandicinga uba ke mhlawumbi ndizawuviswa zilindibetha ke tata. Oh yes, Njengoba ethi uyamohlwaya. Ndafuthi ndatsho ndathi hayi ungasundohlwaya, ndicinga into yozithukisa ngaba bantu balamzi. Okay. Futhi ke ndonwamba. Uyazi tata ngala game, I remember it was September or October. Kwangathi kunento ibindembuzile esuswayo apha kum after inkosi itshilo nje. Okay. Kwangathi ndiyagodola ndisempengempengeni, alibona ilizwe ngenye indlela. Yeah. Because i-obedience ibalulekile enkosini. Zawubuya ndicacise ke bazalwane ukubana why inkosi iyithanda le nto yokuthotyelwa i-obedience. Yes. Ikhona ingoma uTamncweda ngosiculisa yona qho xa sithunywa sikhala, athi niyakhumbula ke mama yoba kunengoma ethi trust and obey, there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Oh yes. Uba uyathemba and then uthobele, kunobumnandi obufumaneka kuKristu. Oh yes. Hayi ke ndangathi ndaba yiloo nto ke engathi yombulwe, andisakwazi uthi andiseva kwa isingqi senkosi. Ebazalwane kubushiwa inkosi, kubi ukushiwa nguThixo. Yeah. Because uSathana uzebaleka. Yep. Kuleyo process ayinangabethi bantu kuleyo process leyo. Ndandigezela umama lo athi uba uthi mandenzithi ndingayoyenza loti. Njengoba emishini kunabantu abaninzi nje uphekwa. Andithi ngo-7 bayahamba tata babheke phi emthandazweni. Okay, yes. Zawuphuma apha emthandazweni nandilume wonke la mazambane wabo, ndilume yonke le nyama yabo. Athi umntu etyhile epletini yakhe, yho ilunyiwe. Kuthiwa nguNomtha ke lo. Yes. And ayindihluphi mna lo. Ndawuwe ngaleso sikhathi. Ayindihluphi mna lo le. Inkosi imkile. And akukho ithulithe. Ndihamba nje man ndingathi bazalwane siyithandazelo singashiywa nguThixo. Athi xa ethetha unantsika uDavide athi ungawususa umoya wakho kum. Because umoya kaThixo once usuke kuwe uba yinto engeyonto. Kulapho ke ndahlangana nesilingo ke bazalwane, ndizutsho uba kwathina but anzange ndajola mna. Anzange ndibe nayo umuntu okuthi lo sisithandwa sam. Kodwa kwenzeka lento eyenzekayo. Emveni koko ke ndacinga kule nto enzeka, yathi inkosi ndiza kohlwaya endiza kohlwaya ngento ezawuhlala ihlele emehlweni yakho, iyawuba sistigma sokuba awumameli. Hayi ndacinga mna ngenza uphuka umlenze kwenzeka le nto.
ndaba pregnant. Ndiba pregnant nje. Ungajolanga. Hayi tata mna zandi kuthiwe ndinesithando wami. Zandibe nasithando. Ba pregnant kanjani? Hayi ngicela ungayicacisi. Oh. Ngolo hlobo because kuba okay. anzange ya ngicela ungayicacisi Okay, kodwa abantu okay. bawuzifumanela Okay. ondibuzayo ndakumcacisela. Oh, okay. Yes.